2-2 viik lõpuks täna. Milles seal lõpus puudu jäi, et Flora ikkagi kolmandal lisaminutil selle viigi pere ära lõi teile? Ma ei teagi. No, panid pika palli ja ei suudetud ära klaarida. Ja mehed olid väsinud lõpupoole ja Lepik muidugi väga hästi lahendas vasaku jalaga sinna alla nurka. Pole midagi nagu öelda, et suur pettumus meie jaoks. No lõppakord on väga kibe, aga samas esitus nagu nädal aega tagasi Paide vastu, et seda südikust näitasite ju täna tegelikult läbi terve mängu. Jaa, et kiidaks terve tiimi, et seni ma ütleks peaaegu kõik mängud me oleme ikka väga hästi nagu mänginud ja just võidelnud nagu see on meie trump, see võitlus ja et siin nagu müts maha kogu võistkonna eest, et tublid, et muidugi kahju sellest nagu viimasest löögist, et pettumuse sisse, aga Flora oli täna ka nagu tegelikult päris hea, nagu, et neil on kvaliteeti, et see, et nad on tabelis, ei ole nii läinud nagu nad tahaks, et see ei tähenda midagi, et tegelikult mängijad on head ja mängisid hästi ja oli raske täna nende vastu. Kuidas sul ääremängijana on tegutseda väljakult teadmises, et teil on ees võtta Promis David ja Alex Matjas Tamm, kaks võimast ründajat, kellega vastase kaitsjatel on alati probleeme. Mida see sinule kui ääremängijale annab? Mis teadmisega sa saad väljakult tegutseda? No võib-olla parandaks ikka 10 peal mängin, et seal mõlemal pool, aga jah, et see on väga suur relv siin Eesti liigas, et teada, et tuleb pall omaks võtta ja panna mehele kehasse või jooksu peale, et siin suurt nagu mingit müsteeriumit pole nagu, et tuleb leida mees üles ja ta on nii võimas, et ta suudab ise ära lahendada. Ja no te senise hooaja jooksul te olete väga hästi suutnud nii Tamme kui Davidit ju ära kasutada, nende trumpidele mängida. Jah, ma ütleks, et rünnak ikka nagu lööme igas mängus väravaid nagu, et vahet pole kelle vastu mängima, et sinna taha ei jää mitte midagi, et mehed on tublid olnud ja ma arvan, nende statistika näitab ka seda. Hooaja algusega Kaljul on põhjust seni pigem rahul olla, oled sa nõus? Jah, ma arvan küll, et peale sellist mängu ja sellist lõppu on muidugi raske öelda, et rahul, aga seni ma arvan, et meie noorele tiimile on nagu see päris okei nagu hooaja algus olnud. Aitäh sulle, Pavel! Kõike jõudu!